the 17th of January 2024. Good morning from Mandun village, Yimkhiung Heritage Village. This is our campsite, Langkonger village. Last night we slept there. Most of them sleep here. Walk round view of Yimkhiung Heritage Village, Munten. Etia time 12:20 ase. So at 2 p.m. te moikhan valedictory function start kuribole ase. To dor birai thakishe, ini hang out kurina birai thakishe, ena kurina rest kuri ase. Hao, hao. Tumi shong. Valedictory function tu khatam hoi jaise. Moikhan etia tu move kuribole ase. Saman khan packing kuri ase aro bhat khabo etia. Etu piche te move kuribo. Bishi thanda ase de. Etu jacket lagale manu hoi. Secretary. Mister Dodo Yim. Olong magam charo. Ni nulung bin bishe kita atin kina shewa. Ibe sho nuna le ate bosora. Oxygen zalo do cham su sere chalo. Phi ho. Nina. Phi ho cho cham su sere. Me kong jo ji shara ke. Isi gari ro da.